Hari pesta Nabulunon, pesta parjolo parningotan hatutubuni Tuhan Yesus. Jongjong dohami dison, sude parhalado HKBP Jalan Lurah. Rabdo tamu ruas nihuria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Makkalasson, hatutubuni Tuhan Yesus. Di bagasa sadarion nataingot gabe sipalua dihita ai didok natar surati Yesus mabahenom muguarna ai paluaon na do bangsona sian hamaguanna ibana do debatatta tuhatta sipaluai jalahita do bangso hinokok mai jalohamu matabe mardongat tangiang pakirimon sian sude hami parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi di ruas niuria HKBP Jalan Lurah sikola minggu remaja na posobulung ama ina lansia sude nama balu niuriatta. Selamat hari Natal madihamu saluhuna. Selamat matutu. Laos tapayuti hutma acara di pesta Natal na Parjolo sadarion mangasahon padonganion ni debata pardengkan basai nunga sahat titanuaing tu hari pesta Natal Parjolo di tahun 2020 sadarion alani i hulako kami muse pasahaton di bagasan las niroha tuhamu. Selamat hari Natal madihamu salihuna. Selamat Natal matutu nang dihamu parhalado nami. Di suaraho pesta Natal sadarion do tuhita marite topi namandok Yesus si palua portivion. Alani idang tagamu mabiar bihita alai mangolu mahita di bagasan las ni roha godang. Las godang du ibana Tuhan Yesus tuhita parsaulian ni sandok bangsoi. Ido umbayana rohami sadarion manopot bagas joroon. Lau mamuji dohot pasangapun di bata para si rohani. Atong halasonot tama sadarion hinabal gani asi dot holong ni rohani di bata marhite naung tubuh si paluai dia sianganon bahen haluaon dohot hanguluan nasa leleng na dihita sian nasa roha tamulatehom madingkan basana na sumurungi tapuji maibana Maret de mahita nomor 57 ayat sada dohot ayat 3 ayat 2. Tua
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Nung nga tubo di hita sada poso-poso, di lehot tu hita sada anak, papeto abarana do sogot harajaon, jalabahenon na guarna, si partai halongangan, ulubalang ni debata ama, saliling nililing na. Raja ni Hadameon, edehon hamuma sada edenay baru di Jahoba, edehon ma Jahoba, ali sadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akas pelebegu, hamuliaon nai, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok muliata do hami tuho. Alani gudang ni asi do tolong ni roham di hami. Ay di basa-basahon hodo anakmu nasa sadai. Tuhami na di pardang ulanon. Asa malua kami marhite-hite ibana siya dosa. Dohot siyan hamatean saliling nililing na. Hupang ido kami tuho. Saya sodangi marohanami nahulomi, marhite-hite tod di porbadia akup nii. Saya parohai mahami, asa huboto kami madok mauliate tuho. Asa tarapul situ turo hanami, di hagugutan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siya bukwede nomor 102 ayat sada dohot ayat 2.
tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal parjolo sadarion iman atar surat di Lukas bidu 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu ay barita halalas ni roha godang do hubuat tu hamuna parsaulian ni sadok bangsoy ido sahatna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nao bartopati mi amin. Mari dehita sebuked nomor 616 ayat sada dot ayat tulu. Tato poti madu satta tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugun na suhatu dosan para siroha midahami nadanglon
Narodo kami tujulom manopoti dosa namin agudangi. Jala dingadung haporsiaw bagasan rohanami hian. Salut dohami manimbil sian akadalanmu. Matsai godang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asli ni roham. Sayunang paingot-ingot ak kadusa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami, sa ingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot tinggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot sesan di dosata. Songonodo pakkoholongi di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gidjang. Amin. Maredehita siya bukit de nomor 46 ayat sada dot ayat 4. Tabegema hatani debata turupu epistel diari pesta Natal perjulu sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Jesaya bidu 22 mamuka sian ayat onom 112 nunga hudokot tu atas parikmu ale Jerusalem akka perjaga manipat ari manipat borngin toktong dang olosip nasida hamu wali akan napasingoton Sion tu Jahoba unang tung marpasadian hamu unang tung marpasadian dosa
Paima di hot Jerusalem, jala di bahen berita. Nunga pola marwari Jehovah tu siamunna, dohot tu tangan ni hagogonna. Nasotupa bele honoko, emem panganon ni akamusum. Jala nasotupa be inumon ni halak siliban, tua anggurmu. Naung hinangulutonmu. Ikon laos halak na penonton ini. Uhud memuji Jehovah, jala laos halak na mencertok menghidup duak angguri, dia ke alaman di abadiau. Ruar mahamu sian akka harbangan. Sai pahornop hamu dalan di bangsoi. Paletes hamu dalan balobungi. Paduru hamu akka batu. Patidak hamu napar tonggol. Di tonga-tonga ni akka bangso. Ida ma, bunga pola mertitik Jehovah roh di ujung di tanah on. Pabuah hamu untuk sio. Ida ma, nunga roh hatomi. Ida ma, iuton ibana berubana. Jala pamoloson hijau. Jadi guaron ni halak manasida. Bangso nabadia akan apinalua ni Jehovah. Jalaho targoar nahina holongan. Huta nasosi tidak konoton. Huta nasosi tidak konotobe. Ido sahatna. Martua doakan atau mangion hata ni debata. Jala naupeopsa. Amin. Mari kita siap buket di nomor 50 ayat sada dohot ayat 3. Tidak kon mahaporsyad tay, songon na hinatindak kon nidongat ta sa porsyad di sadok portibion, rakma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, naga begabea siator di porbadia adorak sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghumon ni silatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubanoto rudung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hundul tu siamun ne debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pa mamulak sogo tutanoon manghumi halat na mangolu do namate. Au porsea di todi porbadia jala adok sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do diasani dosa
Do dihatai naman do, mula mangulu sogot daging nihalak naung mate, do dihanguluan narosora sudah. Amin. Tabegema Cor Galileo.
songon tikting manang sunggul-sunggul di hita. Sunggul-sunggul di hita sadarion na parjolo pada hari Minggu 26 Desember 2021. Gereja kita akan melaksanakan ibadah Natal kedua seperti hari Minggu biasa dengan 3 kali ibadah, yaitu pagi 7.30 bahasa Indonesia, siang 10.30 bahasa Batak, sore 16.30 bahasa Indonesia, sekaligus pelayanan baptisan kudus. Kedua, perjamuan kudus. Dalam ibadah perayaan Natal pertama hari ini, gereja kita juga akan mengadakan perjamuan kudus. Yang bisa mengikuti perjamuan kudus adalah orang yang telah lepas sidi dan tidak terkena siasat gereja. Songonima sunggul-sunggul namasa dihuriatta. Tapuji matuhatta maredehita sian bukwede nomor 557 B ayat sada dohot na mangihut huhut ma tapasahat piliatta na parjolo. Kristus
Dabeni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramoti ate dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta na inaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Songonima nang dihamu amanami inanami na posubulung remaja sekolah minggu. Namar minggu di bagas munabedi nganam muna. Hata ni dewata di lasni rohata. Pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Manang Natal na parjolo. Imasian Evangelium ni si Lukas bidudua ayat 1 ayat 7. Lukas 2 ayat 1 ayat 7. Songonon ma didok disi au ma majaha dihita. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus. Ikon suraton nasajolma digonggomanna. Pamilangan parjolo mai uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat marang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namargoar Bethlehem alasian peparan jala margani si Daud ibana pasurat to dirina rabdohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida gok ma ari ni hangoluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna. Diborhos ma. Dipeakon ma tu bagasan panggagatan. Ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Ima yanggo sahakna. Saitok tongdo suara honon nami di pesta lasni roha di bagasa sadario tuita saluhna. Namar minggu di parmingguan pesta parjolo hari Natal di parminggu apa 2 hari honon. Di bagasa surak-surak ni suruh-suruan dohot parangan par di surgo par banua gijang dohot sude marulup-ulup pangisi ni portibion. Madok. Selamat hari Natal madihamu saluna. Akamang do tamu kainang Natali ima lasni roha. Parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus lasni roha bulut doi diaka na porsea. Lumobi lasni roha niaka jolma na di bagasan pangucunan arsak marginalisasi terpinggirkan yang tidak diperhitungkan karena ternyata kelahiran Kristus telah merubah mereformasi paubahon hadirion ni portibion sian namemet gabe nama kurang. Sian naso diperhitungkan menjadi diperhitungkan. Sian naso tinada gabe sar tuliat portibion. Isi mana-mana dahutan Nazaret. Sian Nazaret. Nakok tuliat Judea. Akamat tanah sebelah kiri. Si Joseph. Aha maulaun ni si Joseph di botamu. Aha makarejoni si Joseph bagus, tukak kau. Sebelah siamun nami parpinggir. Si Mariai, aha makarejona. Ulaun na. Tangadong.
pengacara loh. Pengangguran banyak acara. Pengacara. Dengar kerejona. Dari orang nameless, mereka itu nameless. Orang yang tidak diperhitungkan, tidak punya nama. Yusuf tukang kayu, kasta rendah. Maria seorang yang tidak punya status di kalangan umat Yahudi, yang bukan dari kalangan terpandang, bukan kasta tinggi. Sama dengan Yusuf, si Joseph Orwanai, sian naso diperhitungkan donak karena napogos. Jala di pilit debata, gabe parbuen itu di perbadiai hasasaur dohot hatu tubuh ni Kristus si paluai. Isi mana-mana dahu tabe lehem. Iroban dari saya di suara panuri rangi, alai yang goho alibit lehem prata, pamek meturo honian ang gopola tun jujuron dia kau tanah beribu-ribu di sudah. Alai siak koro haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Itu kota kecil yang dalam jajaran kota-kota besar tidak pernah didengar oleh orang. Kemudian Parmahan, dungi Roma suru-suruan, tu Parmahan mangingani inganan nasida di borong ini. Unak kamu mabiar, ay barita lalas di roha gurang dohu buat tuamunina. Itu Parmahan, Parmahanon profesi yang bukan dicita-citakan orang. Ini pekerjaan yang dihindarkan. Moloboy nang maparmahan ni babah ay hatubad dui si suruh-suruan ni halak. Alay molo suarong biulaw na asing tung parmahape ni ulama ni nakaparmahani tunasida barita halalas ni roha gudangi parjulo sahat. Ay barita halalas ni roha gudang dohu buat tuhamu parsauliat di sadok bangsoy. Ay nakturo dihamu sabor nginon, tubuh dihamu. Si paluai ima Kristus Tuhani. Alani akamang do tamu kainang. Sudehi tanah marlas ni roha di bagasan pesta Natal na parjolon. Tung ikon olo ponot tado hatu tubuh ni Yesusi di bagasan ngulutta. Alani aha, ala ia telah mengangkat orang dari keterpurukannya untuk bangkit dalam kehidupannya. Ia telah mengangkat orang yang tidak diperhitungkan untuk berharga di mata Tuhan. Kelahiran Kristus telah mengangkat harkat derajat manusia dari keterbelengguan dosa kepada kelepasan di dalam penebusan kelahiran Kristus. Odolas ni rohatak kamang dotomo kenang. Alani sudah ikon marulup-ulup pita mangedeho bigyan mo manak kini ngedeni Galileon. Emang saya taburu deni Galileon nanti taburu bigyan mo. Au pe taburu bigyan nak kini. Alai memang hola nari Natal hola korroda jadi sotung ngirip pamuan non maret di lakon salpu Natalon hampir pasti do dangat hampir pasti di hari Natalan non makana gabi sonda liling ko Natalona sama maret di halakon. Atau patok manian Natalona sitor mari di Galileon. Joy to the world. Ngarobe Kristusi. Joy, joyful. Las ni roha, olop-olop, ido di baritahon pesta Natali. Buasa iko marlas ni roha hitak kamang dot tamak kainang. Idahamu rekonstruksi ni hari Natalon. Jadi Roma uji paretasian Kesar Agustus ada perintah yang dibacakan bahwa semua penduduk harus kembali kepada kampung halamannya. Komulak tubonan di pinasana. Rekonstruksi awal. Laho pabongoton hatu tubuh ni si paluai. Di bagasan ni ima tarjou si Jose do si Maria. Asatong pasurat to dirina tuhutana. Ima tuhuta Bethlehem. Gabi koborha nasida sian Nazaret. Ado lapatan nion. Ado makna nion. Las ni rohan yang kana porsea di hari pesta Natalon ima ala nunga rosi paluai
padomuhon pa saorhon jolma tu debata. Jadi pa saorhon jolma tu debata haroroni Kristusi. Ngasih ia beparsaurata bahwa antara kita dengan Bapa di surga sudah terputus hubungan karena sekat dosa yang telah membelenggu kehidupan umat manusia. Tetapi dengan kelahiran Kristus maka belenggu ini terlepaskan, dan di dalam penebusan Kristus belenggu itu dihancurkan oleh pengorbanan Kristus, sehingga hubungan kita dengan Bapa diperbaiki, dipadomu. Gabiarong mapardumot tamu setu debata. Iru bena say hudok marhite Kristusi gawi talup hita madok abba among Bapa tu debata. Ala gawi anak konda hita haholongan ni rohana jala ibana gawi debatata di haroroni Kristus si paluai. Padomu do haroroni Kristus. Jadi harorong sada keluarga rupani marsoal mana sida amat taro inata ngagugugu suaranya lakon uroa arong miskomunikasi di pesan inatai bidda ibu tamu do bidda jagal roa matai di pesan tong gabida bel matong tulang ino bidda muna ina wasa pesanomu bidda ino marsoali malakon. Ibu tahu no, kalau urusan perbindaan itu urusan bapak-bapak ini nak tahu menonton, tu nak tahu. Urusan perbindaan urusanmu. Alai mau mengarar saya disuruh kok ini nak tahu. Apa mengurusi rak pola urusanmu? Tahu itu sih tabe-tabe wargana ini nak tahu. Tu amat tahu rupani. Marsoal ma halakon alani perbindaan ni. Pola do sanga gugu suarani amat tahun tu inatai tahun naro sotong di sapur yobe taringot tu perbidadana baru amat tiba pada baru haru maksudmu nama tahun tong ba maksud tu au ma sudah mengatur bagas bah gabi mengatur jebon hubidah don noko ini atai tinatai jadi irokon terjolung amat taman dok katana alani sugoni rohana. Jadi tangis menat tonton, tangis. HP Roma naso panagaman padita tu siya punya lakon. Rasa mangin. Nah, mau suaron takas dok kuboton. Paralelu nami don, naruhani amat. Horas samang, horas. Romamu na. Masuk kamu na. Imadah. Naing koordinasi do hitanian taringot tu pesta Natalon. Ayamang panitia kotakas do hitanian makatay taringot tu Natalonin na. Jadi ngaro naposon itu hani datuk selohe onon minum inna rohani amat tahun. Alai lagi perang dingin do tinata. Jadi lagi baru naingon narohani amat tahun. Mau tidak mau, suka tidak suka, goraon nama inata inarohanatong. Omak ni adonan baru amat tapat di tada calang atong. Dari 2000 tahun dang dame dope jalang. Baim mates namin na natay atong. Bama lagi suguro pirohana. Na. Jadi ibain atong matong. Ibain atong ma teson. Babuti di paditaon, ibadina di amaton. Tiki mabait tu paditaon, senyum do inataon. Alai tiki mabait tu amaton, takas joloi bereng amatai. Pesanna rasakan pembalasanku inarana mungkin itu. Merite teson. Ala memang ternyata sianido roa di pasobu inataon soguni rohana. Aihui di numpa dito tes na taburo tonggi hape wala di numpa matai tes naon itermuba buhini amat taon takas songon na manaon nacit narupani biti
huro adang gula di bain natai sirai bain tu tes niamat ton rasakan pembalasan kun rohanat to ai bo amang tes munai na bediton dak pola mang da bodo na delay dang barani amat to jujur pa bahon tau duti main na jadi rupani lau mamat dapat di tahun salpu si jebunai huruai tergugum si suarani amat tai ala sugur anak tu bah ibai ko to songonin na tordisong gak ma inat tahun dang lewat dubi jabuna borkat na poson itu hani dang be anggo sekedewon inarohan na poson itu hatai termasuk muse paditaut tu bagas nasida pas dopi nasida saling berhadapan untuk melanjutkan ronde kedua persoalan nasida rupanya teroma paditon nama amang hudul maho inang hudul maho molo hari Natali persaurat dame dodisi molo hari pesta Natali hadinggano do di batu Yesus tu portibion jelek kosongoni donak kamu alania hamu marsoal padame roham alania hamu dang dinggan patoruk roham ninatu inat tahun dipodai manasida dungi tarsol-sol bagi manasida dungi lasma rohana sida saluhna martangiang majuhita atong marnatal majuhita tadani hadameoni ninna nasida marupani gabe laos liling mapadita taud disi gabe sahak matuari partikia permanganon dialang nasida mabidai matong gimana cerita nate gabe dapota bidda mamat tapaditaon mangan nasida rapak marlas ni roha o doari natalak kamang dotamak kainang saor perdengganan ni debata tu zolma inilah pesta Natal. Dulu kita yang sudah hilang biru-biru nama gorohamu alai mang rotubu Yesusi gabe biru-biru nahina holongan namahamu pertalup ni roha dot pa dapotan di haulion dot hatuauni ido banda di epistel tai idama nungaro hatuamuna ngarobi hatuau tak kamang dot tamak kenang ala di kolas dorohatta baru lupul karena hubungan kita telah diperbaiki oleh kelahiran Kristus di Bethlehem. Nunga dibanding gabe persaurat tadot amai ikon marulupulup jala marlas ni roha doita ay nunga dileo Jesus tuita hatuauni dai nak tubu do di hamu sabor ginon di huta di Sidaut si paluai ido banda saya maredde suru-suruani gloria in excelsis Deo hasangapom madi debatan dari gijang dame madi tanoon dame di tanoon ala nunga di padame Kristus be tanoon doho banua gijang nunga di padame Kristus be jolmai doho debata di bagasan hatu tubunai dulu Allah yang transenden sekarang dia immanen Immanuel Tuhan beserta kita dongatta madebata di bagasan hatu tubuni Kristusi. Dulu Allah yang tinggal di singgasana Maha Kudus. Ia saat ini lahir ke dunia yang fana, yang penuh dengan penderitaan, penuh dengan dosa. Dulu Allah yang tinggal di tempat yang jauh, sekarang berada dekat dengan kita. Jonok tuhita, saor tuhita, tubuh di bagasar wata, arong di labung muna, arong di jabu muna, tung di sudi arong Tuhan Yesusi, pasaorhon, hadameon, dot lasni roha, tuganup hita di nasa parsorion ningolutta. Dang las rohata kamang dot tamak kenang, las maroham alejer borusion, marulupuluk mahwali boru Jerusalem, ainung ngaro rajam tumopot ho, partigor ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsihudul dianak ni halode doh dianak ni halode inaina patuduhon hatorukon ni rohani Kristusi yang ia bersedia dari
kemahakuasaannya turun ke dunia laho manopot hita. Gabi-gabi emak berkaum ada taboni parsauran ni si Maria ro si Joseph Oda. Mereka pasti karangan dari nameless yang bukan punya nama. Mulai sukun buat parsaan nasida tu Bethlehem. Kemungkinan besar antara jalan kaki dan naik keledai. Mereka tidak punya kereta kuda yang mahal karena mereka bukan dari kalangan terhormat. Dan mungkin arong hureta hoda ni nasida. Jadi aro madalan. Jadi boharo molotung arong pe mar halo de mak. Alai nama moda transportasi paling murah. Alai borha manang si Joseph na siyang Galilea manugunugu si Maria naung gabi-gabian ia sudah mengandung dan sebentar lagi akan tiba waktunya bagi ia untuk melahirkan. Naing hipas nama si Maria ima hahipason ni Kristus sorak tu portibion alaiku merdala du penasida tu Bethlehem supaya rencana Allah tersampaikan. Jadi saut baga-bagani dewata aiko di Bethlehem do tubuh Kristusi. Jala di Bethlehem yang pada saat itu dipenuhi oleh orang yang kembali ke kampung halamannya, tidak ada lagi tempat bagi mereka untuk menumpang. Dan adong benganan. Na baru oras isom maju hami ngagok habis. Tulang isom maju hami tinggal di bagas munau darong be ngamarisi sudah jamu nami. Opung neng di bagas munau kami sadia tolak muna mangkarar. Dangarok ke pengami atong dang buih hamu dison. Nengarong do pian manewon ninna akapar Bethlehemi tu si Joseph do tu si Maria. Lae neng di jamu munau kami ngagok. Mololo hamu tu barani pinama. Arong do di singanan. Holani namanya tinggal. Olo hamu ipe tahu. Barani pinani tubuh Yesus ido. Dan arong binganan sudah penuh semua dan mungkin Yesus ditolak oleh orang karena melihat si Maria yang miskin dan Yusuf tukang kayu. Angkon abong nggak rai marhureta hoda, marpahean nauli, donon naro, bongok mahamu tu bagas nami, disom mahamu mian ninna. Alai ala si Maria ro si Joseph do ina rot amani Jesusi, didok ma dangadong beinganan. Mololo hamu, ibarani pinahama, disi petaho, asal mamiak kaminna. Borha masih Joseph menunggu si Maria nana yang gabi-gabiani, dungi gok mati kina. Tiba saatnya Maria bersalin, maka ia melahirkan seorang anak di Borhosma, di pihak pematu panggagatan. Ada ngadong inganan na asing permianan nasida. Ngadong di sisi prei, bantal, kipas angin atau apapun yang melambangkan prestise ni Portibion. Alai narong di si ima panggagatan, dorbia, barani pinahan, palungan yang mungkin bekas tempat makan sapi, kambing atau domba ditikii di sima Jesusi tubuh seorang tu Portibion. Akamang dotamo kenang kelahiran Kristus telah menjadi sukacita bagi kita. Karena Kristus tidak mempergunakan dan manakapi merhite hade bataonna ro laho manopot hita alai tungsian hazol mau doro manopot hita di hazol mau ni na di bagasa kaleaon di sima ibadah tubuh karena kelahiran Kristus melambangkan kehinaan manusia. Karena kelahiran Kristus di Borhosma, di pihak pematu bagasa penggagatan adalah melambangkan kemiskinan manusia. Karena kelahiran Kristus di Barani Pinahan adalah melambangkan manusia yang sudah terbuang. Alani hagiot ni dosana, dohot alani hagiot ni rohana. Tetapi Kristus telah
lahir ke dunia ini untuk menebus dohot paluahok kita sian hamaguata. Atong molotuk songoni hatutumuni Kristusi balamu hitama tagamonik konholan nasonang do pardalan ni ngulut dari Portivion tagamonik konholan na dinggad do pamatang hipas pacarian Jepang yanakon burju-burju molarong na pinangido itorilelet itorjaloilet Tuhani molarong na sinakapan saut Jepang na niluluan dapo na pinariahan kosongoni do ngulunya porsia ternyata tidak. Hatutu ni Kristusi nung nga mangalehog go barat tuhita dang sude ngulut dari Portivion terus songon natasak KPI. Bahkan kadang kala terjadi paradoksi, ironi kehidupan ketika kita berusaha untuk berjalan di jalan Tuhan, ternyata ujian dan cobaan bertubi-tubi datang kepada kita. Ini kan? Saya tahu jilau jonok tu Tuhani solhot tu ibana, alai saya oloro cobaan. Jala memang odo naing takas dita. Jala olos bertubi-tubi. Marsahitan. Moddingan. Songonap rongom ro hasusani. Hapi nga niujinya jonok tu Tuhani ringkas martangiang olo marminggu jala memuji warni Tuhani. Ni guguru asa mardalan di patik ni debata. Alay saya olo songon na rongom pangujunani rotu hita. Ido tahe, ido. Olo songoni olo. Saya songon na dicoba Tuhan hita. Jala memang ko bengek do hita disi. Karena hujaha nabudari di adong di media. Memang cobaan itu harus banyak. Hinna doate. Cobaan harus banyak. Kalau sedikit itu cobain. Ido tong. Cobain dulu Pak masakan mama enak. Sautik gue dong kita sa piring dah bah. Cobain dulu enak dong bisa piringi. Jadi cobaan itu memang olo rongom roda, olo songon na parurut, songon na sotolap pita be. Si Maria ro si Josepon narohamu na tolap saron, ngapugos ikolau musetu Bethlehem, dangarong bohal, nganeng gabi-gabian. Ini ujian berat di iman Yusuf dan Maria. Dari konok kumaon na rohana, sirak konok kumaon inna, sangado tubuh di rohani si Joseph, manirakon si Maria, alai Roma suruh-suruan, unang ngalang roham, manopo si Mariai, ena gabe-gabe siad debatado ininna, di bagasan hasasaor ni suruh-suruan tu si Joseph. Alani natal padomuhok kita rak pasirakon, natal pasorok kita. Memang ikut tonggo ita marsirang, ayaro ulak ko jo cerita koda, ayaro rong salah, sada ama, telepon siak kangan. Roro hopang na natalot dang boy bapawa, sibuk ke kantor hunaing, wah banyak pekerjaan ina. Nomor 2 roro hopang ina, dang ro bapa, proyek lagi banyak, jangan dulu Pak diganggu, ini proyek lagi, wah luar biasa ina. Roro hopang dang boy bapak pabrik pesanan penuh nina karena hasil anak penuh sude roro hopang di hari Natalon nina tu siap pudanda pirang ro. Saya kan pengusaha hotel Pak, bulan 12 paling banyak pengunjung, jangan diganggu dulu kita. Nina anak konon lungur roani natoras naupang dang ro danong busare piro anak konna tu huta junga marmihim amat todo inatai buti mai. Ta telepon manak kotai, ho manelepon buru, au manelepon anak, nina amat todo inaton. Madonot ta, dok mak bulan 12 sirang nama hita, nimu matong, nina tu nina halakon da 2 mak. Itu telepon buru no matong, telepon nina tay ma buru na, matot ngatar tangis dari baru. Siapu sudah baruku, suatu mahila pun, ayah inong nama saya na. Nga dos rohanami do bapakmu ala niya suarong biak keperdomuan do persaora perdengganan saya marsoali do hami nuaeng di jabuonin na marsirang nama hami mamuka bulan 12 siap bapakmu wah sesungguhnya omanu malabu buru nonot tong dipikiri
unang omah, unang boy songoni. Kororo hami bulan 2 sedai nak, rojo buruna no tong, rojo. Romo si bapak non, anaha. Begi hamu mahatak koda, angguau do mak muna, sirang mak ninna. Ayah apa pada masa ibu asa dang be. Tangan be hubereng lamma tua omak mon, lam so hapinan ninna di. Irok lam matua kami lam so arong be. Jadi nga uputus sok kami. Bulan 12 urusan nami ma persirangan. Jowo makan itu do pengadilan. Bah, masuk di bapak ina. Bah, dia do. Kami akan terhormat ada anak komuda. Dia bisa kondisi jadi dia muna. Bah, ima jo na masa. Bengek mahamu. Na bapak. Dang boy songoni. Kami pe mula do, bulan 12 rono kami naik, roa kanak kona tong. Pas saat kanak kona anak naruk buruna di huta, dibereng ma, sudah tung nama biaron, meili iban non, masa on narohana. Oma, bapak, waruin na, HP amatai dot inatai sedang bergandengan tangan, dijabui manomu dungi didok matok kanak kona, ro mahamu boru, ro mahamu amang. Ngau para di hami di sosi panganon hasoloman ni rohamuna asa maredde hita asa marnatal hita tai dehon nung ngajupang musiari pestena jadi parsirangan munai hami marsirang do alai sirang sian hamatean haroroni Tuhan Yesus hami memang marsirang do makmon alai sirang sia dosa do hami laho manarikon perdosa oni anggo hami damai ni debata na suburungi mian di bagasak kami dinggad dohami jala saor ninna roma hamu ayah sabongo dohamu tu jabuon rak maredde hita marnatal mamuzi warni Tuhani ido tonan yakari natal dingulutta di portibion ninna matte ujung marlas di roha manasida marulupuluk manasida mangalangi manasida maredde manasida joy to the world maret de mana sida nunga jupang muse ari pestai hatu tubuh ni Tuhatta Yesusi di bagasan hatu tubuh ni Yesusi do iko marsirang nang hita sia dosa alai di bagasan hatu tubuh ni Yesusi do ikon lam saor ngulutta Tuhan ganon marsirang sian hamagoan marsirang sian hamatean alani molo tungadong pedihita noya ke rumah tangga, keluarga yang mungkin terancam perpecahan, persirangan, Natal membawa damai. Natal membuat persauran, perdengganan. Ikosong si Jose do si Maria do sada pasaut to baga-baga ni Tuhani. Molo tungadong penuang rumah tangga ni ala Kristen akan aporsea pada udao dot inatana pada udao dohot amat tanah dak saroha sa pikiran lau mangalugahon rumah tanggana Natal padomuhon pasaorhon nanaing marsirangi asa mardomu muse aidang persirangan ni per rumah tanggaon Natali persirangan sian hamagoan dohot sian hamatiado ikon mulat do muse mardame akan napinadomu ni debata pasauton baga-baga haluauni amin martangyang mahita mauliate madi wali Tuhan ala nunga di pasar ho hamidot amai marite-hite hatu tubumi sai jupang masongon rohani si Joseph si Maria diganup rumah tangga ni akana porsea di ho gok dame hasonangan hasadaon marsirang sian perdosao dot haulomon sai padomu malay Tuhan roha diganup rumah tangga ni halak Kristen asa saut baga-baga hasonangan dia kanong marumah tangga asa ho mengalinggo miali Tuhan sudi rumah tangga ni halak Kristen di bagasak kadameon pasu-pasu ma diari natalon akan amarsak roha nasipata roh pangujunan tunasida hamaolon pasarian naso palasongon na pinarsita hahipason naso jupang yak kana marsahit
yanakkon daksongon na di rohai dope hadirion na sida. Tuhan di hari Natalon pergugui mahami saluhna asa margugo hami marite-ite hatutubo ni Jesus. Sa itupahi maka namarsak ala tinadikon ni keluarga na hinaholongan ama ina manangyanak kope marpesta Natal parjolo sadarion marsirang ala ni hamatean asa tarapul na sida jala margugo si tutu di si taononi tupahi mangulo niyak ka na mabelu asa ho mangodingi na sida di si pikiran ni rohana sida toktong margugo na sida say parrohay makana marsak gali tukoli na sida ho malito apaheo pay chatto parngulon na sida say pasu-pasu makana marsahit hutangnya ko kami yanak kon ni Huriam Tomsa Meyer na beban na dirawat nuaing di rumah sakit dohot opung Hans ali Tuhan daoni mana sida asa malum sian parsahiton nai malua sian haguguton nai hipas na sidarap dot tami pesta Natal muse mamuji guarmu na badiyay ali Tuhan asima roham diak kana managam haruan say tikinaunedo dihami ruas ni Huriam dia tutubu ni Jesusi dia nagabi-gabian sadana borui masih Maria jala manggujal poso-posoi di siwena Tuhan pasu-pasu maka na managam haruan akan na mangido hagabion dihami nang dihorong ni anak kon nami ali Tuhan nang marumah tangga say pabicar di nasida panagamon hagabion gabi ditikina mo se dapotan hasosorang ida danak nasida ditongani jabuna dongan na martangyang tuho alani pasu-pasu ama persinuan mar parbue jala marurat holong ditongani bagas nasida pasu-pasu maburtian niya kaina na mangido hagabios yakko ima pangiduan nami ali Tuhan di hari Natalon asima roham nang disude ruas ni Huriam na marminggu sadarion nang dibagas nasida pe ala ni Yesus Kristus Tuhan nami amen. Marede mai tahut papungupilian sian bukwede nomor 605.
halason pesta Natal di taonon taparade marohat tamat jalawasan di dosa marite-ite ulaon na badia dalan ta majalo pasu-pasu ni debata bongok mahitan nosyan sa bulahap birang nami dugi haruar mahita di sinung ngadongan non inganan siloki dohot pileta jumulo ma tapajulo maka dongatta na di luar masuk sian habirang ni garejaon sian gedung sekolah minggu majalo perpadanan nabadia satatur honan non obar tu sunggul-sunggul naru permaniot dang talup majalo perpadanan nabadia na somalua maka tidak pun hapor siape bodo hita hudul ale unak peladot tita majalo perpadanan nabadia Maret de Mahita nomor 152 ayat sada. Jesus namamu dosa ni portibio amorum amin Jesus namamu dosa ni portibio amorum Jesus nama ursun dosa ni portibion sai pasona amin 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 amin. Dami ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti atete muna do roha muna maritihite Kristus Yesus martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di Banua Gijang asima roham topot mahami na pungudison adorak kupangan hamian non perpadanan na badiai lehon matot di perbadia tuganuk pami asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami asa prostitutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami pargugoi mahami maswadahot diri nami asa tari utok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsian na mangului sai taiti rohanami asa lammalunguk kami tu Banua Gijang asa sai masihol hami paimay mahon haroroni Tuhan Yesus amin. Hita kana pinaramaol ni debata Ita sakap na yung mangaton perpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang majumulo manang nataw hita marulon na badiya. Asa unang hona uhum manangise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha. Jala naman ol soli rohana. Ala ni pabayanan na nasoture. Jala naman o poti dosana. Ido. Nataluk mangaton perpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot. Marulon na badia unang be dioloy si bolis unang be tidak dati mardosa tung padaw hamu marohamuna siani tung gotapok kamu ma hosom do lateni roha alai paingot-ingot tamu ma Jesus Kristus naung mate jala mula mangulu humokop pamu asa tahu hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majolor hatabi jala alusi hamu ma suku-suku non jong-jong mahamu saluhna parjolo di parhatutu rohamdo halak perdosa hosian hatutubum dot alani pangalaosim di pati ni debata molo di parhatutu roham dokma olo namarsa do roham alani dosami jala di pangido roham naing malua ho nuaing siad dosam molo songoni roham dokma olo di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluh perdosa jala ibana nang mate do mula manguluh mokopo
mamor sanjala manesa dosam, molosongoni roham dokma olo. Olo doho manggota posya roham lateni roha, dohot hosom ni roha, akup ni. Olo doho mardingga dongan dohot halak namangar sakiho. Jala olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham, sesaun ni dewata sude dosam, molosongoni roham dokma olo. Atong tapauduk marohatta, jala tatopoti masude dosatta. Yutok kamu ma hatani tangiangon di bagasan rohamuna. Ali Tuhan dewata amanami marititi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ajut tulau si hami patimu. Tamado hona muhami alani. Nuaing do sugut molo balas sonon mutu hami hobar tu pabahenan nami. Alai alani gudang ni asiro tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang nilehon mo humokop pami. Alani ido ubain na hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jalalehon matot di forbadia tu hami. Asa margugu hami mangalo nasa dosa. Dot mangulahon na hobartulom mo ni roham. Saleleng di tano oddo pehami. Amin. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asi ni rohani di bata. Say sahat ma tuhamu nahina porsyam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhu dosa muna. Mariti-hiti guarni di bata ama. Anak dotot di purbadia. Amin. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say roh maharajanmu. Say saut malo mo ni roham di banu tongon son na di banua gijang. Lehon matu hami sa ledok kang ulusya pari. Say sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni rokan nabar dosa tu hami. Unak kami to giyot tu pangujunan. Balua mahami siap pangago. Ehona pun harajan. Dot hagugon. Dohot hasangapon. Saleleng ileleng na. Amin. Hudul mahamu saluna. Maret di Mahita nomor 150 ayat 4. Atong tangion namu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai ujutar ibana. Didok mamauliate dungi di ponggoli ma dungi di parlehom matuak kasisian na huhut ma didok. Calo hamu majala pangam ma. Dagi kuruinani lehon tu hamatian umok kopamu. Bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Jala dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani dungi didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada naib baru mau marhiti-hiti mudarhu. Nani usehon umok kopamu bahen hasisan ni dosa. Sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diahu.
atong romahamu nungara de sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Jehovah jumoloma upasatami na marulaon na badia di Jabu olo tungadong na live streaming marulaon na badia di Jabu pasaton nami ma di dok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma dagi kurui nanilehon Tuhan matian humok kopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asadihamu hanguluan nasora suda amin pangak kamu ma roti di dok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum ma mudar kudui nani usehon Tuhan matean humok kopamu bain hasil samuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asadihamu hanguluan nasora suda amin inupamu ma angguri mau lihat tajalo ma perpadanan nabadia hut maita marede inok Tuhan Yesus Kristus jalo amu ma jala pangan ma dagi kurui nani lehon Tuhan matean umokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu na maka porsia ibana asadihamu anguluan nasra suda amin inok Tuhan Yesus Kristus jala amu ma jala inuma udar urui nani seon Tuhan matean umokopamu ain nasa di dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu na maka porsia ibana asadihamu anguluan nasra suda amin ulak mamu di bagasan damai sianong mamasuk anwar sian gerbang di dok Tuhan Yesus Kristus jalo amu mau jala pangan ma dagi kurui nani lehon Tuhan matean umok kopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asadihamu anguluan nasora suda Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma dagi kuroi nani lehon Tuhan matean umok kopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana asadihamu anguluan nasora suda amin hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma dagi kuroi nani lehon Tuhan matean umok kopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana asadihamu anguluan nasora suda amin hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma dagi kudoi nani lehon Tuhan matean umok kopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana asadihamu anguluan nasora suda amin hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma dagi kurui nani lehon Tuhan matean umok kopamu bahen asesaan di dosamu ima mangaramoti jala pahoton rohamu nama kaporsia ibana asadihamu anguluan nasora suda amin
Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri dan leon tua matean umum kamu. Ima mangaramo di jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa di hamu aguluan na surasuda. Amen. Dirok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri dan leon tua matean umum kamu. Ima mangaramo di jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa diamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Daging kuri dari leon tua matean umok kepamu. Ima mangaramo di jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa diamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umoko pamu. Ima mangaramo ti jala botan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umoko pamu. Ima mangaramo ti jala botan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Daging kuri nani leon tua matean umok kepamu. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Daging kuri nani leon tua matean umok kepamu. Baik, ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jalapangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean umok kepamu. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean umok kepamu. Bain hasani dosa una. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umok kepamu. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umok kepamu. Bain hasani dosa muna. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean umok kepamu. Bain hasani dosa muna. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umok kepamu. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umok kepamu. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umok kepamu. Bain hasani dosa muna. Ima mangaramo ti jala pautan rohamu na makapur sa ibana. Asa dihamu anguluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majalapangan ma. Dagi kuri nani leon tua matean umok kepamu. Bain hasani dosa muna. Ima
Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Dirok tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asadi hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Dirok tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Baen hasan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup kuata Yesus Kristus. Jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Baen hasan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Baen hasan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Didok tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean hamu. Ima mangaramoti jala makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Didok tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Baen hasisan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Didok tuata Yesus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Baen hasisan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kurui nani leon tua matean mengokok pamu. Ima mangaramoti jala pautan rohamu na makaporsia ibana. Asa di hamu hangoluan na sora sudah. Amin. Hidup tuata Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma.
Dagi kure na ni leon tua matian untuk kamu. Mamangaramu di jalan bawah ramu nama kaborsa ibara. Asadi amu amu beranda surasunya. Amin. Hidup buat Yesus Kristus. Jalo amu ma jalapangan ma. Dagi kure na ni leon tua matian untuk kamu. Bain Hasan dosana. Mamangaramu di jalan bawah ramu nama kaborsa ibara. Asadi amu amu beranda surasunya. Amin. Buat Yesus Kristus jalo amu jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu ahen hasan dosa muna imam ngaramu jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Hidup buat Yesus Kristus jalo amu mo jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu bahan hasan dosa muna imam ngaramu jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo amu mo jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu imam ngaramu jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo amu mo jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu imam ngaramu jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo amu mo jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu ngaramu di jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo amu mo jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu imam ngaramu di jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo amu mo jala pagama dagi kuri nani leon tua mate anu kamu bain hasan di dosa muna imam ngaramu di jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin. Ini dia cukup. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo amu mo jala pangan ma dagi kuri nani leon tua mate imam ngaramu di jala paoton ramu na makapor sa ibara asadi amu ang uluan na surasuda. Amin.
Marede mahitas yan ukwede nomor tolu ayat sada. Nomor tolu ayat sada. Puji Jehovah, Betoni. Puji ibadah takkan sesudah naik puji Martang yang mahita. Puji matuan debata letor dikku jalan asa rohakku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji matuan debata letor dikku jalan unang tunghalu pau dengan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Ibana pa malum akka sahitmu sudena. Ibana pa luau no samsian hakuan. Jala dilehot tuho dengan basa rohot asini roha. Para si roha jala par dengan basa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha godang. Tang dibahet tu hita hobbar tu dosatta, jalarang dibalosot tu hita hobbar tu hajatotta. Songon asini rohani amama tu akan akkonado, asini rohani Tuhan debata dia akan makkabiari ibana. Ngatakas debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus, humokop hita uju pardosa do pehita. Atong da lammalua mahita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinor honni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangakku do rohaku do nasapap bahenakku do Tuhan debata olak nion rodi sa leleng ni lelengna. Amin. Saat mahita tu ede panipuli 435 ayat sada. Hatan itu hatta dosa bahwa di bagasan panggagatan do Yesus tubuh hos jala di piakon ala inganan na asing permianan na sida di patuduh do hasere pon ni rohana mamuk kasian hatu tubuna Sanga pemadi di beta na kerja. Dami madita naon ya kajolma alam. Bunga tubuh Tuhan inang di bagasan rohat taganup tabor hosma ibana di bagasan rohat tabi ibana ma patauhon dohot mangalehon gogo di hita lau mangadu pinasarumang ni pernguluon nasi pata ikon mamulus galubang ni portibion. Dami madita naon dia kajolma. Dada hola di ngulu ni portibion padongan yon ni debat hita alay mariti hodot di hita haluaon sian gonggoman ni dosa
dohot hamate mabaik kita bolas mamongoti hanguluan na saliling-ililing na alani ko puji-pujion marohat tatu ibana naung tubui lau pasangapon ibana ganupari maret di mahita nomor 52 ito pa. Martangiang mahita ale di bata namin na di Banua Gijang hodo haron salut sileon na dingga do nasa ulibasa na mauliutos pasat tami masya na ni leon mito hami pilihan nami tuho sa jalaw may gabi uab na ucus di jolom pasumajalar sa uparasyak kami pilihanon pati karajon mo dito katongan ni Huriam do di Portibion buhay marohan nami mariti todim asalamutad dahami gurang ni sileon mito hami asalam girgir hami madok mau lihat itu ko maritehite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata na toktong na sumar mula na sumar patjohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim nang sinak kamu. Adorang somaru jahat do pehas yang anon. Dak tarabasi bolis sak kamu. Dak sudat tahim na badiyai di bait dosa nami. Alani holong ni roham na balga na sohado doani. Di bahini mauliate marohanami tuho. Ala nang saut sak kamu. Iba parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asamalua hami siat dosa hamatea dosian uhum jalamat cohot tami mangulahud dosa onpe saya si roham di hami togihon mahami tu anakmu saya bayan mahami gabi si luam tu ibana asau pani halujon na hami ala natinaon na berniti dot hangaluton humokop pami asa ibana napuna hami jala hami napuna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot tabalgaon murot haroroni anakmu gabi jolma lau panguluhon hami pardosa saya sungguli makka parhalado ni Huriam mamaritahon barita nauli tu salut halak nang patar hasangapommu jalan nang jupang dame dohot hasonangan saya lehon mapit tu naukap tu halak si pelebegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masalu raja rotak kasuruan na asa diboto na sida nang dileok ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa leleng ni leleng na saya lehon ma gogo tu akkana di bagasa pangujunan apuli akkana marsak jala palu akkana targogot saya tatap jala odingi akkana pinaburu-buru ni halak alani kuarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sude akkana bagodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajonmu saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nawar dosa tu hami unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago
jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan tak. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Tada uman dilabukta siamun habirang di jolo di purita selamat hala Natal sambil salam sehat. Kamanggot tamuak kainang songonima barminggota marsugot barminggu songon nasongol mahita jalalas marnatal do hitaro dana pensiun HKBP sialas tiroha tapasa matu dana pensiun HKBP pelihatta di jolo ni Garejao.